ka Eesti noorte seas levib üsna ohtlik trend, mida läänemaailmas nimetatakse trash vegetarianism, ehk siis crappy taimetoitus. Ja et üha rohkem noori arvates, et ta muutub nüüd tervislikuks, loobub lihast ja kalast ja hakkab sööma pastat ja saia, mis tegelikult on kehale palju kahjulikum kui liha ja kala. Et seda küll ei soovita kellelgi viljeleda ja kuna meie oleme toitumisest kodus kogu aeg nii palju rääkinud, siis õnneks näiteks minu laps tuli küsima ja siis ma imestasin, et kas sina ka ei tea siis, et mis asja valk ja süsivesik ja et ta on seda nii palju kuulnud, eks ju, aga kui see tema jaoks nagu päris huvitav ei ole, et siis ta ei registreeri endale ära, et ja ta ei saagi aru, et või ta päriselt ka ei tea, et mis asi on tärklis ja miks see sai siis nagu nii hea ei ole ja et isegi, et saia sees ei ole valku eriti näiteks ja siiski see toortoit külmas kliimas, see ei ole väga jätkusuutlik. Et see võib mõnda aega sellega vastu pidada, aga tegelikkuses, eks ju, toores toit ikkagi jahutab keha maha. Ja nii kaua, kui sa suudad seda kuidagi kompenseerida, et sa ikkagi jahtu liiga palju maha, et mainevahetus läheb aegliseks ja kõik ajapikku, sa ei omanda isegi neid kasulike aineid enam, mis on just see toortoidu filosoofia kõige tähtsam asi on see, et kõik ensüümid on elusad, kõik vitamiinid on alles, eks ju, et see kõik on seal hästi kasulikeks. Aga noh, ma toon ühe näite näiteks, et taimetoituse kohta. Et siis kui ma arstilt seltside aastasin, olin Tartu Ülikooli sisekliinikus 6 nädalat praktikal, siis meil tuli sinna 2 patsienti ühest hindu perekonnast, kes siis olid terve suguvõsa eluaeg olnud taimetoitlased Indias. Põlvkondade kaupa mingist sellisest piirkonnast olid nüüd ka pärit, et kus oligi enamasti söödigi ainult taimetoitu. Ja siis ta oli just 3 aastat olid nad Eestis elanud. Ja nad said mõlemad, olid saanud nii tugeva B12 vitamiini ja neemia puudulikuse, et neil olid närvivalud, sellised tugevad närvivalud. Ja nad olid oma seda toitumisharjumusi siin samamoodi jätkanud, nad olid Indias teinud enam. Ja teadlikult, eks ju, toitusid, et mitte nagu suvaliselt ei teinud ma valikud, vaid nad tegelesid sellele, et nad saaksid ikka oma asjad kõik kätte, mida peab saama. Aga see põhjendus on selles, et meie valgusrežiim on hoopis teissugune, ka need asjad, mis meil siin kasvavad, meie muld ja kliima ja vesi, kõik see on teissugune, et selle võib vea välja. No see ei vea välja lihtsalt. Võibolla mõni veab, aga enamus ei vea. Sulle tekivad ainete puudused, mis viivad su keha täiesti tasakaalust välja ja nende jaoks oli see nagu väga halb uudis, neil oli 2 valikut, kas hakata tarvitama loomset toitu või oli teimtest tagasi. Aga ja selle toorkoidu puhul on samamoodi, et ma arvan, et üks teadlik toortoitu ja see soojas väikselises kliimas elab väga hästi. Ja on väga terve, aga siin on, ma ei osu, et väga pikalt. Mõnda aega võib juba tore olla, aga ei tea, kui kaua. See, mida me vähem tarvitame, on vetikad, mida tegelikult soovitatakse rohkem tarvitada. Ja näiteks pädaste kokkad hakkasid ju sealt enda sealt merest kaevandama vetikaid. Ja nendes süüa tegema. Täitsa pidi kõlbama. Meil on ka seal looduskaitse all, aga Kihnus ja Hiiumaal ma olen kohanud seda merikapsast. Te olete võibolla näinud, et ta kasvab rannakivide pea selline hästi nagu paks leht. Ja siis ta jääb ka niimoodi ellu, kui vahepeal see meri tuleb sinna, sest on see meres, eks ju. Et see on nüüd üks ülikasulik asi. Et kõiki tohutu
tohutult tihe mineraalidest ja vitamiinidest, aga seda niimoodi korjata väga ei tohi, aga et noh, terve taime ei tohi ära võtta, me lehe ikka võib. Ma olen, siis kui ma olen käinud ja korjanud, et siis ma olen nagu saad sisse pannud, ta on selline ikka natuke vetika maitsega või selline soolakas ja sa tunned, et kui liiga palju paned seda toidu sisse, siis saab minu laps ütleb, et see on liiga huvitav ja mina seda siis. Üle rikkutada tasu. Ja vetikat, aga tegelikult on nii, et ma üks päeva mõtlesin, et oo, et pakun oma lapsele midagi väga tervislikku ja olin kohe valmis selleks, et ta saadab mul kukele. Ma ostsin vetika krõpsud. Et ma ise ei olnud kunagi näinud meie poes. Siis sattusin sinna umami poodi, seal on igavalt palju huvitavad asju. Ja siis mõtlesin, et proovin. Ja siis laps hakkas kõrval istmine peal, ma tean küll, et seal polarisest me vahest ostame. Et me teame, et see on väga kasulik. Et mul oli täiesti suured silmad peas. Aga tõesti ta ütles, et seda ei tohi eriti palju süüa. Ja siis ma vaatasin ja pakki peal, et see oli, pakk oli 5 grammi. Ma arvan, et 10 sellist õhukest etikakrõpsu. Ja peal oli kirjutatud, et 2,5 grammi korraga, et rohkem ärge sööge. Mul on selline küsimus, et mille on vee ja toidu suhe? Me kogu seda toidu ju teedame. Tema ümbruses on kogu aeg vesi. Kui palju oleme, et vee kvaliteis näiteks toidu valmis? Väidetavad väga palju. Sest vesi on nii erineva koostisega. Ja erineva struktuuriga, kui vaadata mikroskoobi all. Aga otsa selliseid uuringuid nagu eriti päevaalge praegust ei ole? No selliseid, mida võiks öelda, et nad on nagu tõenduspõhised, neid ei ole, aga selliseid, noh, neid ei saagi eriti olla sellepärast, et kellegi huvi ei ole neid finantseerida, eks? Aga noh, selge on see, et mida puhtam ja looduslikum, seda parem on, aga väga meil kõik linnaelanikel ei ole ju väga palju valikuid, eks? Aga selle vee joomise kohta levib ju igasuguseid teooriaid. Mina ise näiteks ei kirjuta kahe käega alla sellele, et peab kindlasti jooma 3 liitrit või 2,5 liitrit. Vesi on väga oluline küll, aga ikkagi iga üks peab nagu ise tundma seda, et kui palju ta vajab ja mida siis toitumises soovitatakse ja mida ma usun, et on loogiline ja õige, on see, et soovitatakse alati enne sööki juua. Ja kui sul on nagu aega, et siis pool tundi enne sööki. Et esiteks inimesel alati janu on nagu suurem tung kui nälg. Et vett on meil alati rohkem vaja, me oleme ikkagi 70 või rohkem protsenti meist koosneb veest. Siis me lihtsalt ei söö nii palju pärast seda. Ja üha rohkem ja rohkem on ka neid, kes soovitavad, et söömise ajal ära joo. Ja ma olen hakanud ka seda uskuma, et tõepoolest, et see tõenäoliselt on päris hea mõte, sest see põhiargument on see, et kui sa siis söömise ajal jood, esiteks sa lahjendad ära need seedemahlad ja nad on siis tunduvad vähem efektiivsed. See tundub mulle täitsa loogiline. Ja siis see seedimise protsess on lihtsalt nagu kauem kestab. Ja teiseks, et siis sa ajad nagu kõik sassi ka seal maaosja venitud välja. Ja sellesse ma usun raudselt, et söögi kõrvale neid igasuguseid selliseid jooke, mis tegelikult on toit, juua ei tasu. Et nagu ennast mahla, piima, kõik. Et noh, piima täitsa eraldi toit. Et ma ise olen hakanud küll seda nagu järgima, et ma olen ise suur veelooja, aga et ma ei joo enda söömise ajal. Ja mul tundub see mõistlik. Aga samas kui keegi tunneb, et ta on jõudnud kuiv ja tema midagi alla ei lähe, siis peab ikka tulla endast lähtuda. Laps, ma mäletan, ta tuli lasteaiast, siis ta oli juba sõike
seitsmene või no selline suhteliselt suur, tuli lihtsalt laste eest koju ja siis ütles, et mind sõbrad, kellelt nad olid siis seal arutanud, et mida keegi sööb, et küsis minu käest emme, miks sina anna mulle õhtu sööb üks kartulipükse, et on perekond, kus pannakse õhtused, kes lauale kartulikrupsud. See on mulle küll ka täiega horror täiesti. Aga ma saan näha, mis siis tegelikus on. Et see kodus toidu valmistamine, see vahepeal küll läks päris palju alla. Ma lugesin ühest koolitoidu uuringust, kus siis laste käest küsiti, see oli mitu aastat tagasi juba, laste käest uuriti ja nende siis arvamus ja hinnanguid nende koolitoitude kohta, et mis neile maitsed, mis ei maitse. Ja siis ka küsiti seda, et mis nad kodus söövad, et kas ostetakse poest või tehakse ise. Ja siis selles uuringus oli, see oli Eesti lapsed vanuses, ma ei tea, 8-15 või midagi sellist. Ja siis oli 80% nendest lastest väitis, et nende kodus ei tehtu sinna. Et ostetakse valmistõttu. See tundus mulle küll nagu täiesti uskumatu. Aga samas 8-15, need on ikka täitsa suured lapsed. Kes päris jama ka jaja. Ja köögid on näiteks New Yorkiseks ju majades nii väikseks projekteeritud, et seal ei ole võimalik mitte midagi teha. Et see on mõeldud selleks, et sa tood tellid kõik koju. Et siis teile liikumine käima lükkatud, et kuidas õpetatakse inimestel, kuidas kirjutab vastaat, kuidas praadid on juba. Et ma loodan, et meie sinna Aga sellest toitumise veel nendest trendidest, mis siis praegu, mis on nii-öelda vanavad, ära unustatud, väga tervislikud või tervist toetavad toidutöötlemise viisid, mis on siis maailmas saanud jälle väga popiks, aga mis õnneks meil on kogu aeg alles olnud, on siis kaks asja. Üks on fermenteerimine ehk hapendamine. Ja sellest ilmuvad mingid uued popid koka raamatud, terved suured käsiraamatud ilmuvad. Ja loomulikult, mis on nagu äge, on see, et nendesse võetakse kokku erinevatest kultuuridest, sest kõik vanad kultuurid on oma toitu siit fermenteerinud ja hapendanud. Meie siin, meil on see must leib ja hapukapsad on selline kõige tavalisem asi, aga et Koreas ja Aasia riikides on Jaapanis, muudes on need köögivilju, igasugused köögivilju fermenteeritud. Ja siia maani fermenteeritakse ja samamoodi ka näiteks soja, et sojast kõik need temped ja muud asjad, mida sojast tehakse, et kõik on fermenteeritud, sojast tehtud. Ja fermenteerimine muudab, esiteks see on nagu eelseedimine mõnes mõttes, et see muudab meie selle sama toiduaine meie kehale palju kergemini omastatavaks. Ja teiseks fermenteerimise käiguseks ju palju nagu head bakterid, mis on väga kasulikud meie seedesüsteemi sisse võtta. Nii et need kaks asja on tervisele väga-väga head ja aga õnneks meil on, meie ei pöörita silmi selle peale, mida nagu palju lääneriikides tehakse, mis sõõrne on appi. Aga seda tasub tõesti kodus pärast seda, kui ma lugesin selle kohta artikli. Ma läksin kohe poodi, ostin punase kapsa ja siis mingi õpetus, samas oli see õpetus ka juures, panin kohe rõdub nendele 3-liitrisse purki hapnema. Siis ma võtsin kõrgu, kui elu sees hapu kapsast ei tea ammugi veel punasest kapsast, aga jubekust tuli välja, et mingi porgand ja ribad ja siis ta oli mingi nädal aega olinud seal. Ja siis kui ma proovisin ja pärast seda hakkas ta kogu paremaks minema. Et hea kurgid ja seened, mida me kõike hapendame, eks ju. Ja teine asi on kondipuljong. Meil on ikka veel traditsioon, eks ju, suppi keeta ja paljudes kodudes keedetakse kontidest puljongid. Võibolla mitte väga paljudes enam, aga siiski see ei ole meie jaoks mingi umbluu ega võõras teema, eks ju. Aga need kultuurid ja ühiskonnad, kus siis enamasti mingid kuubikud ja pulvreid kasutatakse, nende jaoks on see täitsa hullu maja, eks ju. Kondipuljong kõige kasulikum on see aeglaselt ja pikalt keedetud puljong, et restoranides tihti tehakse,
36 tundi ja 24, et noh, mitte muidugi kanast ja kalast, et loomakottidest pikalt keedetakse. Ja siis selle pika aeglase protsessi käigus lihtsalt sa saad nendest kontidest kõik selle kasuliku kätte sinna vedeliku, ehk et mineraalid ja kollageen. Ja miks see nii popiks on läinud, et kõik meie puhtalt kardame vananemist. Siin järgmine tuleb eks ju see näojooga, aga mis see vananemine on? Meil kollageen kaob ära naha seest ja naht muutub lõdvaks. Ja terve ilutööstus tegeleb sellega, et kuidas meile seda kollageeni tagasi panna. Kas seespidiselt või välispidiselt. Ja on selgunud, et kõige paremini omandab keha seda naturaalset kollageeni kondipuljamist. Ehk et see korralik hea puljang on naturaalne facelift. Ja isegi on katsetatud neid kondipuljangi dieete ja mu enda üks ranna 36-aastane on ka teinud seda mingi puljangi kuuri ja tõepoolest läks siledamaks. Noh, et mina ei ole proovinud, aga noh, selge on see, et see saab korraliku hammuse mineraale ja kollageeni. Et see on ka hästi trendikas. Minagi tellisin endale ühe suure piidi raamatu siis nendest puljangid erinevatest kultuuridest. Et see on samamoodi nagu fermenteerimine on see siis olnud nii Aasias kui Ameerikas kui Põhjamaades väga oluline toidu tegemise osa. Ja see, need meetodid ja on igal pool natuke erinevad. Ma ole jõudnud seda lugemakat, aga mind hakkas ka see huvitama.